Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 25 junio killamanta. Marcos p'anka libropi jatunninpi 2, juch'uyninpi 17 kay jinamanta nishawanchis kay Dios palabranqa kaypi Jesustari chayta uyarispa nerqa walej kajkunaqa jampejta mana wajakunkuchu tiyan mana chayqa onqosqa kajkuna mana cheqan runastachu wajaj jamuni mana chayqa juchasapasta. Pichus sano kashan chayqa nin mana necesitanchu doctormantaqa. Pichus onqosqa ari chay doctorta mask'akun jampikunanpaq nin. Señor Jesucristo nin limphusqastaqa noqa mana jamunichu mask'aj. Pichus juchasapa runasta noqa jamuni mask'aj salvanaypaq payta nishan Tata Diosqa. Chayrayku nin kaypiqa Señor Jesucristo jamuyninqa astawan qayllapiña yastaña kashan hermanos nin yastaña Señor Jesucristo jamuynin punkupiña kashan y noqanchis nin imaynata nin cheqanta willananchis tiyan cheqanta predicananchis tiyan nin maychus chay evangeliota willaspa tukuy runaman pero mana noqanchikqa nin kay sumaq imaynatachus kaypiqa contran kay mundota sayarikunanchischu tiyan porque Tata Dios palabranpi nishan hermanos niy juchaqa yastaña kay sajra evangelioqa astawanña jatarikun yasta último tiempopiña kashanchis astawanña jatarikun mana noqanchis paykunataqa phiñachinanchischu tiyan nin astawan munakuywan willananchis tiyan chayta nishawanchis kay Dios palabran kay Amos p'ankapi nin llawanchista phisqapi jatunpi juch'uyninpi 13 jinallatataj nillawanchis chayrayku yachayniyoj kajqa ch'inllaña kakun imaraykuchus kunan tiempoqa ancha sajramin. Imayna kay tiempopiqa mana nin hermanos ni mana noqanchikqa a veces noqanchikqa chut'inta nipuy munanchik qan domingo jallch'akunki kay Satanaspata marcanta jap'inki a veces noqanchikqa noqanchik contraves jap'ikapunchik mana nin hermanos ni noqanchik munakuywan parlachikunanchik tiyan mana uj millay runata jina qhawachikunanchischu tiyan nin manch munakuywan khuyakuywan paykunataqa Dios palabranta willananchik tiyan imaraykuchus kay último tiempoqa manchay ñak'ariyña kashan manaña kusachu kay tiemponchisqa y Tata Dios yanapawasuchik hermanos orakusunchik Tatay yanapawayku dirigiwayku noqayku Señor sut'inta parla predicakunaykupaq pero munakuywan Señor ama sajra ama sajrawan munakuywan khuyakuywan runa masiykuta parlachiyatiykuman Señor qan chay kallpata quwayku qanlla dirigikuwayku chayman hina ruwakunaykupaq qan Señor kay simusniykuman palabrata churay imatachus parlanaykupaq Señor tukuy chayta mañakuyku k'atawayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.